KSA Samson Teron atum pini Kaziranga National Park Animal Corridor kaparlo pon adim along kahumri dam. Pini Therepo niphai 30 arni Duarbagori constituency lapen Socheng Dhenta constituency kaparlo Kaziranga National Park Animal Corridor kapaman ponji along pini KSA Central Committee atum pen patirpi ponsi non lom hur kechodut Kaziranga National Park extension mate puthot kapangdang ponthuji amen pen Eco Sensitive Zone lapen Animal Corridor alam aputhak ahokpet alam kachini ponji aphan pura pini KSA Samson Teron atum ahin pen adim aklong an pale dam pen kesung kephodunvek arat atum aphan chingki chingvai ponsi sai angdeng puthot keklem pon nangji aputhak chingki chingvai pon. Manghumeme alam chadilo, nangli nangkarju alamthe abangke je Karbi Anglong Autonomous Council area si kaparlo lapen lake revenue village side pu theklor aphi setame. Pini revenue village alongsi kaprek kaprek animal corridor ta, eco sensitive zone ta, halaso nangkaselam thuji abang Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum chinidundedet pute manghumeme alam. Lasi ladak kopine atangka atilu pen tong kachelar kedokok ma, ma nanglitum komatne aphan kaphere tong kedokok ma, labangke rat atum det kali, nelitum ta arjumeme alam. Lasi laso aputhak apot nanglitum jongsi kachininevek pulo tangte, nanglitum aphan nangparjujevek pulo tangte, nanglitum komat ma laso bidi langno keklem aphan sa nanglitum pen challenge nangji, nanglitum pen puthip nangji, nanglitum pen si alanglitum aphan ke ingsai dongdangpo. Lasi pini abangke laso aputhak apot council atum sitame prapjin pen rat aphan laso clarification mate laso lam klar pisi keme je nanglitum thekdunde pinveksi bang nangkeklem chadilo pusita nanglitum pachini nangji. Ba lake nelitum chingvai sar si keklemlo pusitame nanglitum rat aphan pachini. Seta ke kopi step tong deng ne abangke chine se nelitum abangke memorandum abang pidam-olo. Pen council along an abang nelitum chi pidam-olo. Along along memorandum pilo. Lapen don ke case pinai pu alam do. Sila abangke koson bane nelitum non rat pen chingvai bomlo. Ta rat pen chingvai choran dalo. Lapen aphan angsong nelitum pali thekedan. Council pen ke nelitum chingvai bomlo pusi pu pu he. Bangso result abang klangklelang. Lapen pherangke atum karjudun ahut KSA asong pen sitame sodak lapen ingtang kring pen chesong ponji lapen Kaziranga National Park Extension amen pen Eco Sensitive Zone lapen Animal Corridor amen pen Assam Gov atum pen iphong aphong Karbi Anglong arat aso aphan nangkapasung pen ahem arit katharle ponji pu kabor-i pon aputhak KSA asong pen ke mantune ta chedondun thekthe lapen sodak pen chesong ponji pusi pherangke athengno KSA ameiphu Samson Teron ningje pon. Lapen lason thakthaksi non kacharibom Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sitame lahai adim along non amat tongsekot pen adim along nanghumri pen angsong angdeng mate state gov lapen central gov along an sitame chingki chingvai peprapdun rakhangdunvek nangji puta KSA Samson Teron pen sitame choningri padopon. News Desk Report, Karbi Daily News.